Раҫҫейре перекет эрни пырать. Чӑваш Ен те ҫак проекта хастар хутшӑнать. Опытлӑ вӗрентекенсем ҫак ыйтупа тренингсем, семинарсем тата мастер-классем ирттереҫҫӗ. Финанс пӗлӗвне Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытнӑй шкулӗнчи ачасемпе пӗрле пирӗн корреспондент Оксана Баскакова та ӳстерчӗ. Экспертсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем финанс ыйтӑвне кирлӗ пек тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ. Ҫавна пула инвестицисем сахал тата экономика аталанмасть. Ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе Раҫҫейре тӑваттӑмӗш хут перекет эрни йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ шкулсенчи преподавательсем, банксенчи тата Роспотребнадзорти специалистсем шкулсенче, тӗрлӗ организацире лекцисемпе мастер-классем ирттереҫҫӗ. Кӗҫех эпир шкул пӗтеретпӗр, ҫавӑнпа пире укҫа ӑҫта хумаллине, перекетлемеллине веҫех пӗлмелле. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек лекцисем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ, питӗ усӑллӑ. Интернет урлӑ тӳлесси, укҫа-тенке перекетлӗ тытасси, ҫавӑн пекех ултавҫӑсенчен сыхланасси. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Опытнӑй шкулӗнчи ачасем аслӑ классенчи экономика урокӗнче вӗренеҫҫӗ. Урокра эпир кӗнекесемпе усӑ куратпӑр, тӗрлӗ пособисемпе, вӑйӑсем вылятпӑр. Ачасем интересленеҫҫӗ питӗ, хаваслӑ иртеҫҫӗ уроксем. Нумай ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Вара эпир специалистсене чӗнетпӗр уроксене. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм япаланах пӗлсе каймастпӑр. Ҫавӑнпа та нумаях пулмасть банкран килчӗҫ специалистсем, вӗсем каласа кӑтартрӗҫ, мӗнле банковский карточкӑсемпе усӑ курмалла, мӗнле ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ, веҫех каласа пачӗҫ. Хӑйсен прависене хӳтӗлеме, пенсие шутлама ҫитӗннисене те вӗрентеҫҫӗ. Кун пек лекцисене онлайн мелӗпе те итлеме пулать. Республикӑра пурӑнакансем пурлӑхпа перекетлӗ усӑ курма вӗрентекен статьясемпе, ҫӗнӗ хыпарсемпе Ваши финансы сайта кӗрсе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта регионта йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫ пирки пӗлме пулать. Финанс пӗлӗвне ӳстерекен эрне чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Игорь Ульянов.